«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Жена. Ҡатын. Жены последователей. Ойошма ағзаларының ҡатындары. Жены последователей. Ойошма ағзаларының ҡатындары. Жены последователей запрещенной организации «Свидетели Иеговы» написали обращение в Совет по правам человека. Йәһүә шаһиттары тыйылған ойошма ағзаларының ҡатындары кеше хоҡуҡтары буйынса советҡа мөрәжәғәтнамә яҙғандар. Жены последователей запрещенной организации «Свидетели Иеговы» написали обращение в Совет по правам человека. Йәһүә шаһиттары тыйылған ойошма ағзаларының ҡатындары кеше хоҡуҡтары буйынса советҡа мөрәжәғәтнамә яҙғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».